Chini takhu Roni Joy Reang no, Bru bsa ong dei yo, keha chubu bai suh nang kha bung no pho. Are baoh ye takhu rao no ma sirimo ni hing nai di nrao bo chubu bua mara. Hing khe bung kau pho mai ya, lam pho mai ya, are baoh ye bung tal bai khe ye chubu kaungsom se hing ye sa ou. Bung chubu kaungsom se hing sa khe, brekhe sa hing khe, khnai no, chini bkhrouh ni khnai no, yaksoi bai youh ye sa ou, bodei khe naima, are khe ma chubu se hing ye chubu kaungsom hing ye bung sa mi se. Hing khe chung pho mchimai ha kaungsom hing ye asa rto ou, asa rto ou hing ye bung sa mi, kau pho mai ja ya, boba ong tong ja baoh ye, are baoh ye, jati rao bongso rao no ma phnuh mi, khatungsung ha ja se, haba ongkha ya khe mai ma chálai ya. Muiya pha ni de ong ja kha, souh ni de ong ja kha. Abo khuh ni thanng thing yo chubu bai suh jam se bung no pho. Abo nrao nailai nai di, bung le tal bai no ong ja ha. Kau bu samai ya, lam bu samai ya baoh ye. Bini para khebu, Bochu para, ponchayat khebu, Purbo Dulukma, block khebu Omorpur RD block ni bsing yo ja se bo takhu chini Roni Joy Reang, mpha mmung khebu Chondi Rai Reang hing yagphi ja ou. Nrao nailai nai di, takhu rao, ano bo khaphang muhtoi se kraiphi si ou, lai thanngnai yo chini Bru bsa pho, keha chung social media de yo nuh ha, bihihma randi ong ja ha, bo chubu bai pho je ma tang yam no, jara, muithung nai thing pho tikna se onglai peh nai, bol ho thing pho tikna se onglai peh nai, are hing ye joto no ma kchaihphi ou, naichom se, hing yag nai ha, hing pho ma saphi ou, takhu rao mkhu rao no ma sirimo ni kaukma khe bo se, are bo nrao, brekhe brekhe ongmo abo rao pho nailai nai ga di. Boro pho de wai ya? Hing khe jang se khe, are khe, tuisa ni gari sisa, are khe khosa ni gari, khosa gari jang tha. Bo no nali ne bo chap chap khe ma. Bo ar khe ma de. Brekhe ong tong, bsa to. Are khe, akhe ma de. Ba khe na. Are de to. Nung bo bai de nuh ha. Nung. Are khe, bo, om khe. Bodei khe ma, om khe. Are. Chubu kaungsom na khe khe ba. Chubu kaungsom no ha khe khe. Ake ni. Ge ta ole de ha. Mane bo mo de ha. Ong ha. Ham kom ne. Ham kom ne sa. Chubu na, chubu kaungsom na. Ato chubu kaungsom abo dei khe khnai dei soma dei. Abo mai si mai. Tini yo keha chubu bai suh mi bo, chini bsai yo, are bo ye, bsai no brekhe brekhe chubu bai suh yag, sisa sa khna ri khe de. Mai sa nai sa ya. Chubu bai suhmo, nang mtui ye thanng ye chubu bai suh mi. Ma muiya khum thanngmo, muiya saja ni mui kroi bo ye, muiya tai thanngmo bai se suh ya. Hing khe nouhkchu wo de na blung bsing buktui? O na blung wo robol bagan wo. Para bai le chálo de? Chal ya, nouhkchu wo se. Hing khe chubu le bsa to? Ang le bini loge thanng ya ba ne nuruh ya. Bung sa ong thanngmo ba. Bung sa ong de khuhla thanng? Bung sa ong khuhla thanng ou. Ang le haba thanng tong se, yakgu si tong ya khe. Nang para khe? Bochupara. Buktui block kho ya? Paharpur no khloh ou koi chung no pho. Block khe Omorpur de? Khe panchayat khe Paharpur de kho ya? Nang Bochupara khe? Panchayat le chini le ADC se ro ou. ADC, Bochupara? ADC. Khe taoh bo nini bsai ni mmung khe? Aini bsai mmung de Ronijoi. Nini khe? Nispoti. Para mmung taoh waiha sa gadi. Bochupara. Jat Bochupara de ong ha? Bochupara no ha. Tre le hing ya ne? Hing ya. Hing khe abo Bochupara, mjang khaohklai tong bo? Paharpur sahka de? Paharpur sahka na. Notun Bazar san. Hing khe nini mpha mmung khe? Apa ni mmung pho khe Palonjoi. Bsai ni mmung khe taoh waiha sa gadi. Ronijoi. Nai di, takhu rao, bo chubu bai sohma jang sasaoh gadi, camera hi. Bo chubu bai soh nang kha, lai thanngnai yo chung, keha social media dei yo nuh tong baoh ye, bo nai di takhu rao, kau pho mai ya bung le, sabo sajamai ya taoh bihih no sungmo, bung sa ang, muiya khuh ni thanngzamo se, bo hing nai gasti tor sa se tong si ou, a khantui khe se, are baoh ye nrao nailai nai di takhu rao, bo waiha bai krung thang khe se pe ha hing, boro krung ha, boro krung ha, boro krung ha khe se wai yagmo se. Khe breng ranaiha sagra mai ya kho, are baoh ye, takhu rao mkhu rao no ma sirimo ni kaukma se.